Hey, welcome back to this channel. Di video kali ini, aku akan mereview keyboard Rexus Legionnaire MX3-1. Keyboard ini menggunakan bronze switch content yang diklaim mampu bertahan hingga 50 juta kali tekanan. Keyboard seri Legionnaire MX3-1 ini terdapat varian blue switch. Kalau kalian ingin membeli keyboard yang blue switch, keycaps dari keyboard ini sudah menggunakan two color injected. Keyboard ini menggunakan material plastik ABS berkualitas sehingga keyboard ini terasa ringan. Beratnya 778 gram dan mempunyai dimensi 443 x 133 x 32 mm. Untuk kabel dari keyboard ini panjangnya kurang lebih 2 meter dan dibalut braided dengan ujung USB 2.0 standar. Di dalam boxnya terdapat user manual dan diberi 4 switch tambahan dengan key pullernya. Keyboard ini mempunyai palm rest yang bisa dilepas pasang sesuai keinginan si penggunanya. Keyboard ini mempunyai fitur penguncian Windows. Caranya tekan tombol function plus Windows, maka lampu indikator WK akan menyala. Tekan tombol yang sama kembali untuk membuka penguncian Windows-nya. Keyboard ini juga mempunyai tombol kombinasi untuk fungsi multimedia. Terdapat 9 mode backlight LED yang dapat diganti-ganti dengan menekan tombol function plus insert untuk mengubah mode backlight LED-nya. Mode standarnya adalah yang nyala terang. Untuk mengatur tingkat kecerahan backlight LED-nya, tekan tombol function plus arrow up atau down. Dan untuk mengatur kecepatan atau mode brighting-nya, tekan tombol function plus arrow kiri atau kanan. Oke, sekian dari videonya. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua. Kalau kalian suka dengan video ini, silahkan klik like, dan jika ada yang dipertanyakan atau hanya sekedar mendiskusikan sesuatu, silahkan ketik di kolom komentar. Dan jangan lupa untuk subscribe channel ini. Kalau aku ada salah kata, mohon maaf, dan seperti biasa, terima kasih.